الفاتحة بنية القبول وتملك لسلم مولى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول محمد صلى الله عليه وسلم وإخوانه من أنبياء المرسلين والصحابة والقربة والتابعين وتبع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين إلى روح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وجميع مشايخنا وصلى الله إلى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا جني مقدني شيخ عبد القادر الجيلاني ثم إلى روح الشيخ محمد بن عبد الكريم القادري الحسني السمان المدني ثم إلى روح الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البيان البنجري ثم إلى روح الشيخ محمد كشف عمر بن حجي إسماعيل البنجري ثم إلى روح الشيخ محمد أنه شعراني عارف شنشراني عبد البانية ثم إلى الشيخ محمد سمان مليا ثم إلى الشيخ محمد سمان جليل ثم إلى روح شيخنا ومربي روحنا شيخنا محمد زيني بن عبد الغني ثم إلى روح الشيخ أحمد دهلان بن عباس جندong ثم إلى روح الحبيب عمر بن علي بهاشم إلى روح حبيب سليمان بن عمر بهاشم إلى روح أولياء الله من مشارق الأرض إلى مغاربها أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم بالجنة ينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم بالدين والدنيا والآخرة بنية أن الله يرزقنا الفتوح والمنوح والرسوش على الجسد والروح وتوبة النصوح على منابه سلفنا الصالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. قل سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد العابدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين وقال رضي الله عنه. Halaman 8 ke 9 nih. Nah, kita ulangi sedikit dulu deh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna bani Israila tafarraqat ba'da Musa 73 firqatan kulluhum finnar illa wahidah fil jannah. Wa bani Isa 72 firqatan kulluhum finnar illa wahidah. Wa satafarraqu ummati ba'di 73 firqatan kulluhum finnar illa wahidah." Faqila wa matilkal wahidah ya Rasulullah. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana allati ana 'alaiha wa ashabi. Nah, jadi sudah ini semalam lah. Jadi ulun maknanya aja artinya. Di dalam sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya ajar Nabi para Bani Israel, bubuhan kaum Bani Israel, mereka itu terpecah belah setelah Nabi Musa alaihissalam, umatnya Nabi Musa nih. Itu menjadi 73 golongan. Kulluhum finnar artinya semuanya itu dalam neraka. Illa wahidah fil jannah, kecuali hanya satu yang masuk ke dalam surga. Kemudian lagi jar Nabi setelah Nabi Isa. Ini bubuhan kaum Nasrani, bubuhan Nabi Isa nih lah. Mereka itu setelah wafatnya Nabi Isa terpecahlah belah menjadi 72 golongan. Kulluhum finnar illa wahidah, mereka itu berada dalam neraka kecuali satu golongan. Nah, kemudian ujar Nabi selagi akan terpecah belah juga umatku setelah aku wafat itu menjadi 73 golongan. Jadi umat Rasulullah terpecah menjadi 73 golongan. Kulluhum finnar illa wahidah, semuanya itu jar Nabi dalam neraka kecuali hanya satu golongan. Nah, jadi di antara 73 tuh masuk ke dalam surga. Sisanya neraka berataan. Nah, mudah-mudahan kita termasuk di dalam satu golongan
ahli sunnah wal jamaah. Faqila wa matil kal wahidah ya Rasulullah. Apakah satu golongan itu wahai Rasulullah? Artinya nang masuk ke dalam surga. Lalu dijawab Nabi, allati ana 'alaiha wa ashabi, yaitu adalah aku dan para sahabatku. Artinya yang adalah sunnah-sunnahku dan para sahabat-sahabatku jar Nabi di dalam itu golongan, maka itulah nang salamat, yakni golongan ahli sunnah wal jamaah. Nah, jadi mudah-mudahan kita termasuk di dalam golongan ahli sunnah wal jamaah ini. Nah, di sebelah halaman 9 pulang lah. Baris pertama tuh. Hai saudaraku yang beriman. Ini ujar detu kalampayan nih. Wahai saudaraku jersidin orang nang beriman, wajib atasmu beriktikad dengan iktikad ahli sunnah wal jamaah. Nah, adapun pegangan ahli sunnah wal jamaah, ulun ulangi lagi ya, di dalam masalah tauhid, masalah keyakinan itu adalah Imam Asy'ari dan Abu Mansur al-Maturidi. Di dalam fikih itu 4 mazhab, yakni mazhab Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hambal. Jadi ini mujtahid mutlak nang 4 imam ini. Artinya kadada lagi imam mujtahid setelah sidin. Inilah nang diperpegangi oleh ahli sunnah wal jamaah. Seandainya karena ada yang pulang mazhab hanyar keluar, mazhab imam nang kalima aja, nah berarti itu lain sudah ya lah. Mazhab napakah pulang misalnya tuh lah. Nah, nang membolehkan karena misalnya sembahyang kada baudo. Nah, atau misalnya boleh kawin kada pakai pangulo. Nah, ini karena mazhab hanyar keluaran. Hati-hati tuh lah. Jadi bila hendak kawin asal bibiniannya hakun, lalakiannya hakun, tolakannya ke padang sabat ya lah. Belum habis kisahnya, belum habis ya lah. Kayaknya dulu. Nah, jadi ujar bibiniannya, aku nikahkan diriku untuk dirimu. Ujar nang lalakiannya, aku terima. Nah, ya lah, sah ujarnya ya lah. Jadi siapa saksinya? Rumput nang bergoyang nih Pang ya. Nah, itu zina hukumnya lah. Zina. Jadi kada boleh ya lah. Itu mazhabnya tuh di luar daripada ahli sunnah wal jamaah. Harus ada saksi wali, ya kan? Nah, mempelainya, sigat, artinya akadnya, kan jadi sudah diatur oleh syariat, kan? Kamu nikah batin aja Pangjar, kada sah juga nikah batin aja. Lamun kada ada syariatnya, pian kau lah makan batin aja ya lah. Anda kayak piring nasi di hadapan, aku aja makan secara batin aja. Kanyang lah. Nah ya lah. Ada kanyang ya lah, berhujung dua kucing. Kada sempurna. Artinya syariat itu lamun kada digiringi dengan hakikat. Tapi hakikat itu hampa lamun kada ada syariat pulang. Asy-syari'ah bila hakikah batilah. Wal haqiqatu bila syariah atilah. Jadi hampa kosong keduanya. Syariat kada ada hakikat, hakikat kada ada syariat. Jadi di dalam kitab Risalah Muawanah diterangkan atau dijelaskan oleh Al-Imam Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad di situ tentang masalah sembahyang. Nah, jadi sembahyang syariat yakni sesuai secara aturan fikihnya. Syarat rukunnya, sunat-sunatnya. Nah, setelah itu hanya di situ dijelaskan sidin sembahyang hakikat ngarannya. Sembahyang hakikat ya. Memang ada di dalam kitab itu. Nah, cuma kan ada aja masanya sampai ya karena ya pembahasannya insyaallah ya lah. Jangan hakikat berat ya lah. Hakikat beretan sembahyang lewat hakikat aja. Jadi mendengar orang azan babet tunduk, ya ada sembahyang dah. Kada mau ya lah.
nikahnya nikah hakikat kan aja saksi kada ya lah bawali kada zina hukumnya. Nah jadi jarsidin ialah wahai saudaraku yang beriman wajib atasmu beriktikad dengan iktikad ahli sunnah wal jamaah. Nah makanya ujar Imam Junaid al-Baghdadi terkadang kebanyakan manusia itu tertipu dengan khawariqul adah. Artinya perkara yang menyalahi daripada kebanyakan orang. Seandainya ada seseorang yang mengaku bahwa dirinya itu seorang wali, mengaku orang yang sudah sampai lawan Tuhan, tetapi meninggalkan syariatnya Allah Ta'ala. Orangnya sembahyang kada, puasa kada. Sekalipun ujar Imam Junaid al-Baghdadi, yatiru fil hawa, hawa terbang orangnya. Yamshi alal ma, berjalan di atas banyu. Kamasyriqa maghrib, dalam sekejap sampai. Pala tagetar, jangan tertipu jasiden dengan karamat-karamat nang seperti itu. Tapi bagi orang-orang nang wali ngarannya karamat. Tapi kalau lain orang wali ngarannya istidraj, dilanjur Tuhan ya lah. Iblis gin kawa, jangan iblis bubuhan pasulap gin bisa ya. Bubuhan pasulap tuh. Kartas jadi kacak-kacaknya jadi duit. Pemain sulap ya lah. Itu sama dengannya diudut istiata yalah dusta jakanya bujur bisa yalah kada perlu inya mencari job kah sagan main sulap nih mbak kacak ya kartas ya jadi duit ada begawi lagi. Nah lain wali. Nah kalau seorang wali diberi Allah Ta'ala kelebihan khawariqul adat menyalahi daripada adat itu ngarannya karamat. Karamat seperti Syekh siapa nang di Madura itu? Kiai Khalil Bangkalan, Madura ya kah? Nah, jadi ada orang Madura sini. Kiai Khalil Bangkalan, Madura oleh Madura. Jadi anak ziarah ke situ melewati itu jembatan apa ngarannya? Surawanyi kah? Mado ya. Suramado ya. Melewati itu jembatan terpanjang ya. Nah jadi di antara karamat Syekh Khalil Bangkalan, Sidin setiap tahun kawa menghajiakan di kampung itu berpuluh-puluh orang. Padahal Sidin kada terlihat berusaha bagawi majar aja, ilmu aja. Cuma luar biasa. Lihat masjidnya aja. Yang orang bisa ziarah ke makam Syekh Khalil Bangkalan adalah masjidnya luar biasa mewahnya. Mewah luar biasa. Jadi Sidin ini lalu dikasusakan oleh orang nang hiri dengki artinya nang kada katuju memadakan Sidin ini berisi kajian artinya nang menyalah ada mendahakan mencuntan ada mendahakan nang bakaji tuyul macam-macam ya ngaran duit kada bahabisan. Nah ini karamat ngarannya karamat dia lah karamat. Lalu dipanggil oleh polisi dibawa dikisahkan Sidin muncul artinya kau menghajiakan orang, kau memberi makan orang, kau menjamu tamu dan sebagainya. Jadi di mana artinya pian nih kuliahan duit? Ujar Sidin, Allah Ta'ala maha mampu, maha kuasa. Lalu diambil Sidin batu diambil Sidin nang di tanah, dikacak Sidin aja Sidin. Jadi emas ya lah. Lalu kada kawai lagi anak menyalahkannya lah Sidin ini karamat batu dikajak jadi emas kan bakaramat dia lah tangan Sidin orang tangan dipakai berzikir betasbih lalu bakaramat tangan nih dipakai kemana nah namun dipakai misalnya menzalim orang menampar orang mengunta orang mengacak orang ya lah nah kayak apa bakaramat tangan ini tangan bakaramat. Lalu batu tadi jadi emas. Emang kita ya Allah.